Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, se nder nena? Se wuese Aôndo Ter u agbeesha man tar yô. Nyian ka Lahadi u sha 13 ken inyom i 2 ken shighe u gbilin. Se va nen a mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv zua, sha zwa u Reverend Father M.K. Benjamin. Anmgbianev av, yô, se ungwa nen imôngo. Wuese nen Ter gadia A doo, man erdoo Na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Adua u sha 13, man hen iyange i nyian kpaa Ter ngu zan hemen u wan se kwagh u koson se sha mkaanem Nav. Aluer se nenge tsembelee yô, hii sha igbetar je, Aôndo gba man er hanma kwagh cii sha tindi, sha mkpeyol wase. Orceuma ngu a ave ahar man angahar kpaa ahar. Sha awashima u Aôndo yô, ka Un je ne, sha ci u uwegh ku yanegh ku wasen uwegh ku imesegh, uwegh ku imesegh kpaa ku wasen uwegh ku yanegh. Ka nahan man shighe u kwagh ngu a za uwegh ku yanegh iyol yô, man ki za iyol cii iyol. A lu soo zan mape, man u tôô nguhar ku imesegh, ku yanegh ka ku dondo. A lu tôô ku imesegh man ku yanegh venda u dondon yô, u kera fatyô u zan ijiir shon ga cii, zan mape môm môm ga cii. Zwa ngu anyi? Anyi ka atamkwagh man ahar shin uya. Man anyi ne kpaa, a gen nga sha, a gen nga shin inya, man ki gba pe a er tom vough vough. A lu or yina anyi a sha Aôndo kwaghtamen u a taver nan u tamen. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, Aôndo gbam, Aôndo na uma, Aôndo na uma, Aôndo na ior cii uma. Man awashima u Aôndo yô, ka u se wasen ayol a ase, se nengen shi ayol a ase tsembelee. Ka nahan man tar u a doo ye. Shighe u ka se wase ayol a ase yô, mzehemen ngu a lu, msaaniyol kpaa ngu a lu. Aôndo kpaa ka i saan un iyol, i doon a vese, man shi a seer se kpaa. Ken kwaghôron u hiihii u se ungwa nyian ne, kwase ugenev nenge sha profeti u Aôndo, nahan kwagh la saan Aôndo iyol, Aôndo seer un ken iban a ve na, Aôndo due na ken iban a ve na kera, man na un kwagh u iyange saren un man lu zuan a mi ga la. Aôndo na un iwua i wan, ka u wase wou. Aôndo ngu a er kwagh a kwagh wou tsembelee. M soo kaan a vese nyian, anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu. U wasen or ka project u Aôndo. Man ka u er project ne ken doo Aôndo a we. Ka u er project ku u zua a liba, shighe u ka u wase or. U ngu eren Aôndo project, u ngu eren Aôndo tom, man Aôndo ngu a kimbi u sha tom la. Mimi se kpishi a lu na se ian se fatyô u ôr umbur, man u shiaren ashighe kposo kposo, a se wase or, man Aôndo a ne se liba. U wasen or ka u saan, ka kwagh u vihin shighe ga. Ken ivangeli i nyian ne, Yesu kaa a vese er, aluer nan soo u waren uma u nan yô, uma la una saa. Kpa aluer u ta uma nan kera sha u eren Aôndo tom yô, Aôndo una na nan uma la. Man una na uma la tsembelee kpaa. Aluer u hemba soon uma wou yô, uma shon kpaa U kera zua a mi ga. Aluer se nenge anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se kpishi, Tiv kpishi ka mbakahan sule, man ka u soo u kahan sule yô, u lôôn ka iyol ki hôôn ga, ka u lôôn iyol ki lu tsembelee yô. M umbur ngise la mbu wan ye la, baba wam lu orkahan sule. Nahan yô, u veren ivor yô, yina tôô, ye lu a bum u a lu tsembelee yô, shinkafa i lu tsembelee yô. Yan tôôn a bum u pien veren ivor ga. U tôô, u ver ivor sha a bum u pien u kaha a wase ga. Yina bômon a tôô a bum u hemba doon la cii, a ver ivor. Nahan Yesu ngu kaan a vese nyian ye: We u tôô uma wou, we u wase anmgbian ugen, we u tôô uma wou, we u er un tom mi, nahan una na u liba, una seer we, man a hemba kpen we iyol kpaa ye. Bee mi gba me pinde due ken uma wam nyian. M er, m wasen ior je. Man ka m wasen, ka m wasen ior ha gbashima wam kpa. Gba pe me wase ior ha gbashima wam. Aluer m er nahan yô, a saan Aôndo iyol, man Aôndo kpaa una nan liba. Kwagh shon ngu ka terankon u tôôn nahan. A ci u nyioma ki ishima kpishi. Kpa Yesu kaa er, anti you u nan soo u dondon un yô, nan tôô terankon u nan, nana dondon un. Yesu kaa a we, we u tôô terankon ne, u yem kwagh wou ga, ngu vea we, u nan we tahav, sha u tôô terankon u yem a mi vough vough, kpa yan tôô yem vough vough nahan. Ter a na se tahav man mkav, sha er se er un tom vough vough yô. Amen. Anmgbianev av, ngun ka loho u dedoo u se ungwa sha zwa u Reverend Father Benjamin K. Ijana. Man Aôndo una lumun yô, a za hemen u kuran un, man u kuran se cii. Na sha er mkaanem ma se ongo nyian ne, maa lu vande ken atô u asema ase, se lu pasen loho ne ken imba kpaa yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.